martang yang mahita asini roha madigamu do damen dan sian de bata mata do nasiran Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Apa ni debata di hita iman atar surah di Poda 25 ayat 21 ayat 6 songono mahatani debata. Amuliau di debata doi makomihon hata alai hamuliau ni akaraja doi sumulikit hata rap sodapot hadudua do tibu ni langit doho hapal ni tanon doho rohani akaraja ikusirango do akatatak siap perak jala ruar ma ula-ula na arga bahinon ni panopa iku pabalion halak percahati siya julu ni raja jadi hokma habang sana marhiti-hiti habonaron unang patongam-tongam dirim di julu ni raja jala unang pajong jokho tu inganan ni halak nabalga ido sahana dihamudo nga saha porsiaw di bagasan Jesus Kristus anong masada barita namar donga puda di sada huta adong masada amatta atar tabos do amaton jala songoni atar adong otik sinamo na atar malomu si otik makkatai alai segio do amaton itor say pitor hudul tu halangudu mananga hape dia keulaun setor dio do amaton say terhudul tu halangudu di sadatiki adong masada ulaun di hutana sida di bama rupani ulaunon song ulaun las ni rohan do songoni rupani di ulauni itor parjulu memana lahud tu halangudu ape na puna ulaunon dang masuk alarong si pemonna ape Roma si pemonnon terlumobi ma ima apala nasongon diulauni apala na dipatujulu dungi dung sahat terlibat tujulu ma tu halangudu di julu ijala tertakasma lupani neng tu halangudu alani Roma protokolla didok ma tu amatta nahudul amatta nagyo nakengane ternaut natabosi disuruh memana mundur tupudi mundur joamang inna marwani asa hudul amatta disonin di palau ma ibana sejulu ibad tupudi yang ibu tamat taimil ala yang guna toropi so ina ma mekkelekkel meile sudi do keluarga ala yang gua matai tu sarung gua palau ti ila di ngomar pane muker wanga nasongon ni harwa sahi nama nang hagion dang di boto ida ala yang gua jolmai nunga mekkel ala marmida pangalahun ya matai na say patongam-tongam dirina na say holan na kutu kalangun akhirna disadatiki maila di permalukan di jolo ni natorop alang marutong na luja terpima jolma pimahon songon harol na sangapi tapi tor disuruh ibana udul tinganan ne gabi mundur tupudi coba ya kamu amang dotamina molo ibatu ita songoni nong udul pek ne ima alani akani ala dang diboto par udul na omma gabi makorhon tuhailau maurupani jalaido napi nasahat nih Poda 25 di Poda 25 luar biasa di pamudahonon nih ima Raja Salomo ibu tibana do asa unang adong ima nakengani maila unang gabi si hasorahan hidup bener di Poda sok warna Madina buku Poda las gabi sada Poda do
lapatanna di puda huddo molo nang dinggan diring jala dinggan pergaulanmu turongamu jolma parrohakon jala ulakon akanan hidok nih jamita terlumu bima di buku podong itulah luar biasa di molo neng salah satu patron hidup kita kurang memecah buku poda hidup benar saya di hatau nak kena tua-tua lau bahuraton anak mamangarato manang memudai halak saya juk do dibuat saya buku poda itu molo dido patuk kanguluan tuh sama guan lapatan nak songoni akapurin na tua dos doang di pangaratuan ikko songo dia ho padapoton akat si kat ima si dapoton mu naturasmu deh na tua deh lapatan na dipuda hodo unang pamokusu dipuda hodo ima asabangudu di bagasa kategoran dipuda hodo nang diparangi dok di pabenan dipuda hodo nang akka lau mengadului silua dipuda hodo taringot tu parham dipuda hodo taringot tu ima paralelio dipuda hodo taringot tu ima nang akka sinamo nang tudi sadok mulu daida di kupudaun luar biasa do nasada nasihat nama saya tu ima salah satu songon patron alanido dia makadunga saha porsiaun neng sakasma dipangidohon jala asa taida sebuku podon na perjulu nendoro na pita dia media makadungan asa marhabisuho kita ima na perjulu molo halak na marhabisuhon di bagasan ngoluna ima nama baik kamuliau ni di bata makumihun hata nenek dui ay molo hamuliau ni karaja di sumi kita hata ima halak nabisu ay habisuhon do dipangido si Salomo hidup ben nama lo tidak luar biasa kan di ayat opati to ibano di ayat opati ikon sirangon do akatak tak siap perak bima bisu jala ruar ma ula-ula na arga bahinon ni panova ima hapistaran ikut pabalion halak parjahat sia julu ni raja jadi khutmah abang sana marhiti-hiti habonaran nomor lapata do dari si tulus do akan nama birtu dia bata songon nakingani songon tukang peraki manang tukang mas nasa tagwari nama bulokon akatatak ne asa gua asa yes asa erga di songon ido nang hitam songon ni manang na porsi ikut di sopu dorana asa bolong sian dirina akadu sedo tataki ikut dibakar tentu saja di ido na nido ni Raja Salomo puda ni Raja Salomo di son asa takas songo pangiduan nei ima taringo tu bangsu Israeli asa tutong di bagasan dia me bangsu ina kita pe olo kita makarekoton majalo dia me habisuhon nasiat dewata gawe ido nama nopu nama bak nama bulokon akatak taksian hati-hati tak doho sepikirata jadi langsung ima saga bisa ada pidoman na arga di kita mulu pidoman na arga na tahilala bui megabe ucakan habisuhon ido takas nakangani songon nanido ni Raja Salomo nakangani ido habisu hotaya bekita boy gabilam yes ay halak namar bisu jadi do bay naido sinomen sini dang terpasahat hatani debata tu halak na oto alania ay da ngadong terjalo kana oto hatani debata kahamaju halule muda kana to alih kana nabisu saya berluba-luba di rajin mendengarkan firman Tuhan, rajin beribadah, rajin tuak kepada seorang. Napa dua hun takasdo di pudahun Raja Salomo, ima tutonga-tonga ni bangsui, karingot tu ngolu partamuyon di sada ulang di saka pesta.
lapatanna gudangan semar luba-luba makuduli udulan kana sangap nang pinara din ya kasugutate alai ingo ma songon barita na marunga puda nakayangani hidup benna saya takas mulut aja ilukas nani dok Tuhan disusikan lak takas di lukas 10 pati bamul sudi tamat jai lukas 10 pati bagas doahan Tuhan Yesus di sini di Tuhan Yesus di lukas 10 pati ya iweli sak terusna anggo terpioho tu parjuhan unakko juguk tuhudulan na mangat ati beha adong ima na atik adong sahalak na pinyuna manang na jinuna na sangap sekko beino namper pani na ipiyeni ma gabe ro suhuti narak mamiohi madok tuhiba madok tuhoin kan di iba nama juhami jadi ila maruhan na jugu tuhudulan na partol Allah yang di piyo na mamiho laho maho jugu tuhudulan pudi-pudi asa anggo dungro na mamiho dohono nama toho tukajulu maho amang jugu ali jadi sangat maho idau ni sudina torobi idau ni napinui ainasa napati bodirina si paurode jala nasa na paurodirina si pati bode Lukas 10 ayat 10 sade ala na patotoro diri pati bo ala na pati buti bodiri di patotoro miridu kan ala la songoni manwai asa hidup ni si Salomo lamatanna bagaimana kita akan menempatkan diri kita begitu asa unang-arong be gabe bangi meile ni umman pani bagi meile las omara gabe sada ucahat tu hita ucahan nanai si perbuhonota ima na marpangalaho di tonga-tonga ni nguluta na marhaserepon begitu haserepon di hidup benedok unang patongan-tongan dirim di jolo ni raja lapatan ni dang na badok na sotongam alai anen dohon na disi berlagak janganlah berlagak sombong berlagak ya berlagak orang kaya berlagak hebat bau na pola ya pola kusai hirna berlagak iman akingani baca kerja kan jangan berlagak hebat jangan berlagak orang besar di hadapan raja orang mengar raja wah pola kun berlagak itu jaulang pola jongjong ho minanaknya nih di hudulan akan sangapi dipakai marang di perhase yang hudulan akan sangapi mengalih sangaputu dirinya bu itu gabe made butuh pengunjung batati rumah wando ni Raja Salomo dicoba lapatan na sirek ni rohaido nenejar ni Tuhan Yesus Lukas 10 pati sabo hape hamorata hati bun sikolata kita harus mengingat yorai jala di pengon si Salomo do unangadong made butuh jang ni rohan naparpuri madia makarungan naing do di pudahon Raja Salomo ima manosoi asa boto otta hapat tunon dohot batu duhon sedek ni roha di jununi si hatoropan taingo ma hapat tuno do mangalap sangap hasere podo mangalap dua jadi ko taingo di song padohan yakana tua-tua hapat tuno do mangalap sangap asal jolma napatun ido na mangalap sangap jara haserepon mangalat tua haserepon do mangalat tua di bagasan nguluna memang baido namol dapot tita jala ido namol teulau ido benna diulang Tuhan Yesus di Matius di jameta di duluking di Matius 5 martua mahalak nalabog roha ay nasida do sitiat tanon martu mala sibod dame ay kwaro sida anak ni debata labok ni roha ido mabuan pasu-pasu labok ni roha dame ido mabuat tuita
ima tua di bagasan nguluta. Alani do dia makadongan di paingot Raja Salomo asa sian serep ni roha mahita mangula ulota di bodahodo ay tagonado dohono ni halak toho tukajulu mahu unang tung paji polo ni halak ko di julu ni raja akanani idani matam lapatan na dakkolan turi-turiani dakkolak katai nan ni podahon na itu hitai alay gabisa dahanguluad dwi asa taingot jala taulahun uhutma tutong mahita madok di bagasang uluta songop parhon ni Kristus Yesus ma parhota akasi utur Yesus ikon mantap maboto parhudul akan aposo ni dibata kon mantap idir hudulan jala akan aposo ni dibata akan aporsia ikon mantap mangulahon akka siulahon mula kana aposo ni dibata masayulido diboto akka parwahon masayulido nang diboto menempatkan diri asa mantap nang diaka siulahon alani unang aduk kita nagabi hasurahan saya totong mah kita mangulu di bagasan songon nan jarhon ni Tuhan Yesus Kristus so paroni Kristus ma parhamuna amin mau lihat madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin.